Hello guys, once again apni khan sob ke ami khan la channel Mobile Bazar te welcome kuri ase. Jinika apni khan hodai wait kuri thake Mobile Bazar la notun stock ketia ahibo, ketia ahibo. To aji moi notun stock aro loi kena ahi jaise apni khan karne, notun notun phone khan, new new phone, ekdam cheapest, sasta. Pura all over Nagaland te sob pura cheapest kua toh Mobile Bazar te ase, apni khan bi jani ase. Aru apni khan la support para moi khan apni khan karne bhal bhal deal loi kena ahi thake. Jinika puila toh phone logot eku nadi kena asile, hoile bi etia toh hoile charger, earpiece, tempered, cover, cover tak bi di diye apni ke thakile moi khan lote. To enika kurina moi khan kiman pare apni khan karne kuri ase. Aru moi khan la ekbar apni channel saise koile na, moi khan la ekbar customer hoise koile to apni next to dusra manu la ketia bi najabo. Etu moi khan jani ase, moi khan la customer enika hoi kena ase na. Ekbar moi khan la to nohoi, next time ketia bi dusra manu to najai. Kile ki moi khan la service iman bhal diye moi khan. Aru manu khan ki ase, second phone ase, olop bhoi khai to lobole. Moi khan pura full service de, full, even moi khan warranty likha bi moi khan guarantee te convert kuri diye, eku nohoi. Eku problem hoise, pasand laga nai, return kuri dibi. Aru home delivery moi khan la iman bhal jai ase na, manu khan la home delivery dia to within Dimapur nohoi, all over Nagaland moi khan la home delivery jai na. Ekdam bhal comment ase, ekta bi zero complaint la ase. Aru jodi by chance kunba ekta la enika ulai jai, tahan eku nokoi kena, hoi, refund kuri dibi, moi khan, return kuri dibi, moi khan apni ke exchange lagile exchange di dibi, refund lage bole to refund loi libi. Enika kurina deal kuri de. To video bisi lamba hoi jabo, aji stock bi bisi ahi kena ase. To cameraman, apni poila ekbar stock dikhai dibi to, morom para ekbar. Ami khan la YouTube family ke na, iman bhal bhal notun notun phone khan ahi kena ase. Apni khan la demand bi asile, chutu model, dangor model, sob bi model rakhibi na. Sasta para sasta phone bi rakhibi, dami dami phone bi rakhibi. To enika iOS, curve display, chutu model, dangor model, gaming phone, everything, every phone aji ahi kena ase. To first moi apni ke koi dibo moi khan la location na. Location hoile to Dimapur Burma Camp Police Point, Dimapur Burma Camp Police Point, screen te number di kena thakibo, apni confuse hoile phone kuri lebi, police point ahi kena phone kuri dibo. Police point para thik right lobo de, 3 mile, 4 mile, adha mile Purana Bazar para ahile to apni police point para thik first police point para right loi lebi. Thik ghusa logot logot auto parking par kuribo apni, auto parking ghusa logot hi turning te auto parking ase. Auto parking thik par kuribo, apni right side te Mobile Bazar red color la signboard pai jabo apni. Aro digdar pai hole YouTube te bi apni, sorry, I mean Google te bi search kuri lebi. Google te bi ami khan provide kuri kena ase. Apni tate Mobile Bazar marile apni khan location bi pai jabo. Aro eku hudibole mon ase koile ami khan screen te number di kena ase, apni contact kuribi. Eku koa nai, anytime apni la call pick hobo, hoile bi rati 9, after 9 call nokuribi, moi khan bi ghumai olop tired hoi jai na. Din bhor iman hard work kuri apni khan karne bhal bhal stock anibo karne. To ine working hours te call kuribi. Morning 8 para night 9 o'clock tak moi khan available thake. Aro home delivery facility bhal available ase, apni khan lobole pare. Etu kun bi nade hoile moi khan Mobile Bazar etu provide kore, aro sob para cheapest bi moi khan de. Etu kinika de, ekta ekta kurina discuss kuribo ami khan. To video ke skip nokuribi, channel ke like kura nai kore like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Let's discuss. To shuru kuribo, chutu model para shuru kuribo, dangor dangor model khan ase, chutu para dangor jai kena ase na, chutu para shuru kuribo de. This is a Xiaomi Redmi 6, 3 GB RAM thakibo, 32 GB storage thakibo, price hoile to only and only 3000 rupees only. Itu bi same, Xiaomi Redmi 6, 3 GB RAM, 32 GB storage, full OG te ase de, full OG condition sabi. Aru also duita bi Redmi 6 ase, pura full OG te ahi kena ase de, ekdam brand new condition de. Itu bi same 3000 hi hobo, duita bi 3000 de. Enika offer kote pai, iman sasta kote pai kobi? Only Mobile Bazar. Xiaomi Redmi 6 Pro, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to only and only 2900 kuri dibo de, 2900. Kile ki screen to olop dagi, dagi nohoi, osor type to. Screen to olop white white na, eta to huna to OG display ase, problem nolabo, extra display la apni warranty bi pai jabo de. Lagile 1 month hoile 1 month bi moi dibo etu la warranty to. Apni eku problem naibo. Aro 2900 para ki lage? Ekdam bhal phone pai ase, working condition te na. Redmi Note 5 Pro, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to only and only 4500 rupees. Ekdam mint condition thaki kena ase, pura full OG ase, seal phone ase etia bi. Price hoile to only and only 4500 puribo de. Same, etu bi Redmi Note 5 Pro, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoile to only and only 4500 rupees. Cameraman, olop osor thakibi, to morom pra apni olop bhal pra viewers ke phone sabole dibi na, condition sabi de. Only 4500 rupees, ekdam mint condition, ekdam working condition thakibo de phone khan to. Realme Narzo 30, pura full OG ase. Condition sabi, ekdam mint mint condition ahi kena ase de phone to etu na. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to only and only 6100 rupees. Hoile bi etu khali moi la YouTube family karne ase de, etu price sai kena ahibi. Yate ahile to apni alag price hobo de. Apni price mon te rakhi kena ahibi. Apni moi koa to offer price te hi loi jabi. Redmi K20 Pro, 8 GB RAM thakibo, 256 GB storage thakibo, price hoile to only and only 5900 rupees only. Pop up camera thakibo de, upor pra camera selfie ulala to. Vivo Z1X, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Condition sabole pari ase, apni khan osor te ase condition to. Price hoile to only 5800 rupees only, 5800 rupees. Oppo K3, 4 GB RAM thakibo, etu purana stock ase, jani ase, najai kena ase, najane kile, etu karne price drop kuri dise de. Oppo K3 4G phone ase, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full gaming phone ase, pop up camera ase, upor te sticker bi kunba lagai kena ase, etu sticker na extra kunba lagai dise de. Price hoile to only and only 4900 kuri dibo moi khan la YouTube family karne. Ekdam price girai dise this time. Pop up camera 4900 kun dibo? Kun bi na dibo. With charger, with earpiece, aru with Mobile Bazar laga bill pai jabo apni, cover thakile cover bi di dibo free te apni ke with same price. 1 taka bi apni extra dibole kam nai. Apni home delivery lobi to bi, apni yate ahi kena lobi to bi. Redmi 10 Prime, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoile to only and only 6000 kuri dibo de. Ekdam brand new condition, full OG. Ekta single scratch bi na thakibo. Single scratch thakile apni free te loi jabi phone. Same aru ekta ase Redmi 10 Prime, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to kuri dibo only, only with tempered bi lagi kena ase. Wow, tempered bi lagi kena ase. Extra tempered bi lagabole kam nai apni. Price hoile to only, only 6100, only 6100. Poco M2 Pro. Duita ahi kena ase to. Wow. Poco M2 Pro ase. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, condition ekdam mint ase, apni khan sabole pare ase, condition ekdam mint ase condition to. Etu la price hoile to only and only 6000 rupees, only 6000, etu 6100, etu 6000, 6100, depend on the condition. Ekta single scratch te bi price up no jai. Enika ase ami khan la Amazon, Flipkart na. Aru Poco X2 gaming karne bi bishi bhal ase, phone sob bi jani ase. Poco X2 manu khan rukhi thake, full OG te ahi kena ase, ekdam brand new condition te ahi kena ase. Poco X2 apni khan sabole pari ase, condition ekta single scratch bi na thakibo. Apni khan ki lage? Quality bhal thakibo lage, poisa dia ase koina kini ase to quality bhal thakibo lage, aru quantity bi thakibo lage, kile ki apni khan choice kuribo to, apni khan choice la hisab te thakibo lage, to quantity thakile apni khan choice kuribole paribo. To quantity bi ase, quality bi ase, IB Mobile Bazar visit kuribi. To Poco X2 thakibo, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 6900, only for my YouTube family de. Apni kobo lagibo, apni YouTube family price, apni price to iman koisile, 6900, brand new condition, not even a single scratches. Samsung Galaxy M51, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only, only 6100 rupees only. Etu bi same, 6 GB RAM, 128 GB storage, 6100 rupees only. Aru ekta gaming phone, Realme 8 Pro, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, condition apni khan la osor te ase, ekdam mint ase. Price hoile to only, only 6800 kuribo de, 6800 only. Yate pa na. Redmi Note 9 Pro Max. Pura full OG ase. 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to only 7400. 7400 only. Full OG. Pro Max ase de, Pro nohoi. Redmi Note 9 Pro, condition apni khan osor te ase sabi. Duita bi OG ase. OG means original de. Full original means pura to means pura display, main to display thake na. Display original ase na nai kule, na. To duita bi pura full display original thaka to moi OG koi de. Redmi Note 9 Pro, 4 GB RAM, 64 GB storage, price hoile to only and only 6000 te loi jabi. Enika deal pura Nagaland te kun bi na dibo moikhan Mobile Bazar nisna na. Apni check kuri libi, doubt thakile dusra jaga la bi apni video ekbar sai sabi, condition bi jai sabi, aru moikhan la price bi milabi ekbar. Ketia bi na paribo ami khan la price te. Redmi Note 9 Pro aru ekta ahi kena ase, full OG te ahi kena ase, etu bi ekdam mint condition, sealed phone ase etu bi. Etu la price olop, etu pra olop bishi thakibo, kile etu condition over brand new condition ase na. Sundor maiki nisna. To price hoile to 6800 poribo de etu. Ekdam mint, brand new condition, next to new. Redmi Note 8 Pro, 6 GB RAM, 64 GB storage, full OG te ahi kena ase, condition apni khan la osor te ase, ekdam sabole pare. Only 6900 te loi jabi de, 6900 only. Realme 8 Pro. Oh, etu bi sai, etu bi sai, duita ase. Realme 8 ase, sorry. Realme 8, 8 GB RAM, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 6000. 6000 te loi jabi. Samsung Galaxy M31s, 6 GB RAM, sob bi, besi bhag 6 GB ani, apni khan demand la hisab te 6 GB besi bisare apni khan. 6 GB RAM, 128 GB storage, price hoile to only and only 6000 kuri dibo, only and only 6000. Condition apni khan osor te ase. Same etu bi ase, Samsung Galaxy M31s, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full OG te ahi kena ase. Price hoile to only and only 6000. Condition sabi de, condition quality te eku compromise nai this time. Full quality di kena ase apni khan ke. Now, Realme 8 Pro, Realme 8 Pro, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full OG te ase etu bi. Price hoile to only 7900 only, full OG. 7900 OG. Fingerprint display pai jabo de apni. Demanded na fingerprint display. Apni khan demand thake na display te fingerprint dibi kena. Aru next ahi jabo etia Vivo V19. Wow. Sundor ase dekho, olop osor te. Vivo V19, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Apni sabi, ekta bi scratch pabo apni, ekta bi scratch napabo de. To full ekdam brand new condition te ase. Price hoile to kuri dibo moi only 8000 rupees. Brand new V19, ekdam. Oppo Reno 8, duita piece ahi kena ase. Oppo Reno 8 5G de, duita piece ahi kena ase. 8 GB RAM thakibo, 128 GB thakibo, duita bi. Condition sabole pare apni khan. Price hoile to only and only, chalo, 11,000. Both 11,000 kuri dibo de. Piece te. Xiaomi 11 Lite NE 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 9800. Kun bi nadibo, apni search kuri lobi, 9800 te Mobile Bazar te pai ase khali. Xiaomi 11 Lite NE 5G, lightweight phone ase ekdam, halka. Jun manu halka phone khushi pai, ahi kena loi jabi. iQOO Z7s 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 9900 rupees only. iQOO Z7s 5G, 9900 only. Condition ekdam sundor. Oppo A74 5G, etu to last stock ase, apni jani ase. Price hoile to 6 plus 6 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only 6900. Etu olop condition ekta, chutu ekta scratch thaka para na. Saise, border te olop ekta chutu scratch thaka pra. Etu karne etu la price toh moi girai di kena 6900 kuri dina ase, 5G phone price ase de. OnePlus 8T, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile toh only and only 10,000 kuri. Sob te bi price girai dise de, 10,000 rupees only OnePlus 8T, condition ekdam mint. Sabole pari ase apni khan. Samsung Galaxy M13 5G phone ase etu bi. 5G phone ase. M13 5G, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile toh only and only 7700 rupees te 5G phone pai ase de apni. Apni khan demanded phone ekta ase. MI 10i 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile toh only and only 9000 kuri diye, chalo, 9000. Kun dibo 9000 kuri? MI 10i 5G condition sai dibi. Condition te eku compromise nai de, quality te eku compromise nai this time. iQOO Z7 5G, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile toh etu only 8500. iQOO Z7 5G kun dibo 8500 te sabi. Enika pai ase apni. Video te sai kena ase kobi. Order lage koile order bi place kuribi. Naile Mobile Bazar te visit kuribi. Aro bhal. Ami khan log kuribo, kotha kuribo. Enika offer price apni ke dibo moi. Realme GT Master Edition. Etu apni khan dusra store te check kuribo pare. Etu la condition to, price to. Realme GT Master Edition 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile toh only and only 8000 rupees. GT Master Edition 8000 rupees only. OnePlus Nord 2 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile toh only and only 95. Only 95. Aru ekta demanded phone gamers khan karne, gamers, your phone, take it, come fast, take fast. Redmi K50i 5G phone ase, 8 GB RAM thakibo, 256 GB storage thakibo. Price hoile toh only and only 11,000 te loi jabi, K50i 11,000 te loi jabi only. OnePlus Nord CE 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full HD ase, fingerprint display te pai jabo apni. Price hoile toh only 12,000. Only 12,000 te pai jabo de etu. Aru ekta MI 10i 5G, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile toh only and only 9000 rupees, only 9000 de. Condition sai lobo apni. Condition ekdam brand new, all OG. Mobile Bazar nisina deal kun bi dibo naparibo. Aru etu hi nohoi, apni hisab kuribi charger la kiman jai, kun bi najai charger. Cover la kiman jai, etu hisab kuribi, temper la kiman jai, earpiece la kiman jai, apni etu bi hisab kuri na ahibi de. Etu bi de moikhan kobi, moikhan kinika deal di ase. Phone toh sasta ase ase, etu la upor te bi apni khan ke moi extra kiman di ase sabi. Moikhan eku nakhai na olop olop bakile bi moi la customer toh thakibole lage, moi la customer alak jaga te jabo nalage. Enika ase moi toh. Khali puisa kamaile bi nohoi toh, manu bi kamabo lage na. Xiaomi 11T Pro 5G, 8 GB RAM thakibo, 256 GB storage thakibo, full OG ase, ekdam brand new condition te ase. Ekta bi scratch nai de, pura full OG. Price hoile toh only 12,800. Only 12,800 te pai jabo. De, pura full OG 11T Pro 5G. Wow. Aru ekta, wow, condition ekdam notun de. Oh my God, ekdam brand new. Ekta scratch bi nathakibo, full OG sealed phone etia bi ahi kena ase de etu. MI Note 12 Pro 5G, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile toh only and only 11,000 te loi jabi Mobile Bazar para. Only and only 11,000 sealed phone pai ase Mobile Bazar te apni. Aru ekta super big video, super phone ahise ekta, Samsung Galaxy A34. Olop bosor thaki na morom pra apni. Moi ke na dikhabi, khali phone hi bhal pra dikhabi. Samsung Galaxy A34 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full OG te ase, eku changes nai, etu bi sealed phone ase etu bi. Price hoile toh kuri dibo only and only 12,000 for my YouTube family. Likha toh 14,000 ase de. Hoile moi la YouTube family karne moi 12,000 kuri dibole ase. Condition pura full OG. Etu la price check kuri lobi. Ekdam brand new condition te. Etia showroom pra ula nisna. OnePlus Nord CE 2 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile to only and only 9500 rupees only. Ekdam mint condition. Aise? MI 11 Hypercharge 5G, 11i Hypercharge, bishi demanded phone ase de, phone bi sai lobi condition to na. Price kuri only 10,000 te loi jabi. Only 10,000 te loi jabi etia. Price sabi kun bi nadibo eneka price te. Apni biswas nai na compare kuri sabi. Moi kiman bar komo apni ke. Ekbar moi la video sai loise, apni alag jaga te najabo ketia bi. Vivo V29 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 13,900, only 13,900. Vivo V29 curved display te ase with double flash, ekta flash, duita flash. Photo khicha time te double flash ulai de. Moi dikhai dim apni ke. Thik ase, color bi change kuribo pare apni khan. Ei, change hoise color. Double flash ase. Ekdam brand new condition thaki kena ase, curved display, pura full OG. Next hoi jabo apni la, khula tu dikhai dibo. Etu piche te iOS te jabo na. Samsung Galaxy A33 5G, etu bi sealed phone ase, pura full OG te pai jabo apni. Fingerprint display te pai jabo. Price hoile to only 11,900, only 11,900. Vivo X60 5G, 8+4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 11,500, only 11,500. Realme X7 Max 5G, 8+4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, 5G phone ase, price hoile to only 9500 rupees only. You can compare with other stores. Full OG with box ahi kena ase. Mobile Bazaar la 3 months la warranty bi apni pai jabo. RAM Vivo V23e 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 12,500 rupees only with box, with charger. Now, olop iOS bi ase ekta duita. iPhone 12 mini, mini la bishi demand asile. iPhone 12 mini ahi kena ase. 64 GB thakibo, all original thakibo, Face ID kam kuribo, True Tone kam kuribo, hoile battery percent hoile 78% battery health ase. Aru all original 64 GB phone thakibo. Price hoile to kuri dibo moi only and only 16,800 rupees only, 16,800, 12 mini loi jabi with charger loi jabi. iPhone X 64, etu bi 64 GB thakibo. Etu la price hoile to, chalo, 13,500, 13,500 te iPhone X loi jabi de. Condition sai lobi, ekdom bhal ase, fresh ekdom. Now, iPhone SE 2020, 64 GB thakibo etu bi. All OG ase, everything OG thakibo. Khali battery hoile, battery health hoile to battery, I think battery to likha nai, check kuri lago battery na, moi bi yaad nai. Only all OG ase, only OG to likhi na ase de. Price hoile to only and only 9800 rupees only. iPhone SE 2020, 9800 only. Now iPhone 8, etu la battery health, I think battery change ase etu de. Battery health 100% di kena ase, 64 GB ase. Price hoile to only and only 9000 rupees. Display khan sob original thakibo de, battery change nathakibo. To iman stock asile aji. To hope ki apni la stock bi etu te paise hola. Aru apni la stock, apni la model etu te pa nai bole apni khan comment kuribi. Ami khan sabo next video te etu bi anibole try kuribo. Ki ki model apni khan lagi ase. Aru enika support kuri thakibi. Aru moi bi tired hoise etia, iman der pra koi kena, rati 10 baji wala ase etia, apni khan karne video banai ase etia na. Sob din te to apni khan hi ahi jai. Apni khan te kotha kuri kuri na moi time napa hoi jai. Etu karne moi bishi khushi pai apni khan para kotha kuri na. Enika support kuri thakibi. Eku koa thakile description number ase, contact kuribi, ami khan kotha kuribo, aru deal tai koile, Mobile Bazar te ami khan la welcome ase. To thank you for today. Meet you next video.